гондыр музъем вылын. И сӥзиськом тӥледлы бадӟым шудбур, юн тазалык. Котьку но азьлапалэ тӥни тазьы ӵошен мед уломы. Туж бадӟым тау, умоесь, умоесь. Мар? Нет, сейчас снимать надо. Знакомых много вообще. Догоняй. Надо позвонить Надежде. Он где-то там, наверное, он. Нукай, привет! Рано ещё, я планирую где-то 25 там. Решили, что соберёмся, поедем бить без бани. Привет. Привет. Есть. Неорганизованно. Есть. Георгий, привет. Здорово. Уважаемые гости и зрители, торжественное шествие гостей и участников фестиваля «Чикара» приближается к главной сцене праздника. Через несколько минут начнётся открытие фестиваля и праздничный концерт. Пуксе, Таче. Зэм-а пуксе? Башкиры, удмурты, марийцы, манси, русские живут здесь долгие лета и всегда в добром соседстве, без ссор и конфликтов. Сплетаются в судьбе Прикамья истории разных народов. Как в старинном узоре разные линии соединяются в один общий древний символ, символ засеянной плодородной земли. И разглядишь этот орнамент и в русской вышивке, и на марийском головном уборе, и в удмуртском платье, магический знак, дарующий силу и защищающий от бед. Берёг природу, рощи священные, возделывал землю-матушку, любил соседей, жил в согласии, мирно, праведно, рука об руку, душа в душу. Почитают богов своих удмурты и сегодня, хранят песни предков, предания старинные. А когда всем селом собираются на моление, говорят, по всей округе за километры слышен мелодичный звон серебряных монет и женских украшений национального костюма. Седьмой раз фестиваль «Древние напевы удмуртов. Чакара» собирает знатоков удмуртских традиций и фольклора. С разных краёв и областей огромной России приезжают удмурты познакомиться и пообщаться, спеть древние напевы, вспомнить старинные предания. Фестиваль проводится по инициативе Удмуртской республиканской общественной организации «Национальный центр закамских удмуртов» при поддержке Министерства национальной политики и Государственного совета Удмуртской Республики. Фестиваль стремится сохранить древние песенные традиции, обряды удмуртского народа, содействовать укреплению межрегиональных связей всех территорий Российской Федерации с компактным проживанием удмуртов. прошлого года фестиваль стал путешествовать, переезжать ежегодно из одного региона в другой. Первым эстафету Чакары принял Калтасинский район Республики Башкортостан. В этом году фестиваль принимает Пермский край. С организаторами фестиваля выступили Департамент внутренней политики и администрации губернатора Пермского края, Министерство культуры Пермского края, краевое государственное учреждение «Пермский дом народного творчества», муниципальное образование «Куединский район» Пермского края и Национальный культурный центр удмуртов Пермского края. Позвольте от имени губернатора Пермского края зачитать приветствие. Дорогие друзья, сердечно приветствую вас на фестивале. Сегодня радостное событие для жителей Пермского края. Мы с гордостью принимаем на своей гостеприимной многонациональной земле уникальный межрегиональный праздник — древние напевы удмуртов «Чакара». Фестиваль призван укрепить связи между регионами России с компактным проживанием удмуртов, популяризировать традиционные формы народного творчества и, конечно, сохранить богатство. И сохранить богатство языка, культуры, традиций и обычаев удмуртского народа. Всецело разделяю цели и задачи проведения подобных значимых этнокультурных мероприятий. Считаю, что только совместными усилиями возрождаем Вашкала сямъёссэ, пересьёслэн осконэз. Добрый день, дорогие друзья! С большим удовольствием от имени Министерства национальной политики Удмуртской Республики поздравляю вот с этим действительно очень ярким, красивым событием. Фестиваль не рядовой, он очень важен, важен в выстраивании связей между регионами, выстраивании связей между удмуртами. Уверен, что это не последнее событие, направленное Асьмелэн удмурт калыклэн бадӟым элен вӧсез. Кудӥзлы вазиськимы Инмарлы, кудӥзлы со асьме куриськемъёсмес, ваньзэ но кабыл карыса, вань удмурт калыклы но, вань Россиялы тазалыкен, татулыкен, байлыкен эменэз мед луоз шуыса. Но али вазиськиськом тӥни та часъёсын, тӥни та вакытъёсын, вазиськиськом асьмеос асьмелэн вашкала чыжы-выжыосмылэн кырӟанъёсызлы но, сямъёсызлы но, кудъёсыз асьмелы кусыпъёсмес тупатозы, кужым сётозы, тазалык сётозы. Только чыжы-выжыос гинэ асьмелы дуннеен юрттыны быгатозы, тазалыкъёсмес сётозы, нылпиосмылэн нылпиоссы бадӟым шуд сётозы. Тазалык но бадӟым вормонъёс тӥледлы, эшъёс, туганъёс, кызьы вань удмурт калык. Спасибо вам большое, Анастасия Анатольевна. Я настолько полюбила Пермский край. Они настолько, они такие подъёмные, они быстро, как срабатывает вот эта у них программа. Я первый раз, когда к ней обратилась, просто это было в коридоре. Это было правда так. На форуме Пермском крае во время перерыва просто я обратилась как председатель. Она сразу приняла прямо в коридоре эту эстафету. Настолько это такие люди, специалисты работают в Пермском крае. Я даже скажу, вам очень крупно повезло. Спасибо вам, губернатору, администрации, как говорится, мне это внутренней политики, всем специалистам ДНТ, которые очень горячо это нас приняли, нам помогали и всё полностью взяли на себя ответственность. Низкий поклон вам, Пермский край, всем вашим специалистам. Всем-всем удмуртскому народу. Дай Бог вам всем здоровья, успехов и счастья вам! Ну, тон, Лёгор, кужмо вылэмед, тон монэ вормид. Мар кулэ тыныд, удмурт батыр, мынам музъем вылын? Гондыр уром, Айбатэн вуимы ми тынад музъем вылад. Туж шулдыр та тынад интыосыд. Ми малпаськом татчы корка вуттыны, пичи гинэ гурт кылдытыны. Гажаса пумитасько мон тонэ, воргорон. И тынэсьтыд кышнодэ но нылпиостэ. Ӟеч интыяське, ӟеч улэ. Нылпиосты выль семья мед кылдытозы, шудо-вуро мед улоды. Удмурт калык быдэс шаерамы мед вӧлмозы. Шудэлэ, эктэлэ, кырӟалэ, шулдыръяське! утчалом, ог-огмес дыр асьмеос ӟеч валалом. Вае дэмен кырӟалом, эшъёсы но утчалом, ог-огмес дыр асьмеос ӟеч валалом. Ми тӥлесьтыд вырӟытом сюлэмдэс, ми тӥлесьтыд вырӟытом сюлэмдэс. Верамы ке ӟеч кылмес, возьматӥм ке гажанмес, ог-огмес дыр ке сётӥм вань мылкыдмес. Верамы ке ӟеч кылмес, возьматӥм ке гажанмес, ог-огмылы ке сётӥм вань мылкыдмес. Мед бертоды тӥ бакель луыса, мед бертоды тӥ бакель луыса. Нош ик мед тӥ вуоды, ми но мыном дорады, оло, озьы шулдыргес уломы. Нош ик мед тӥ вуоды, ми но мыном дорады, оло, озьы шулдыргес уломы. Нош ик мед тӥ вуоды, ми но мыном дорады, оло, озьы шулдыргес уломы. Ой, молодцы, Кайса. Ваньзы, ваньзы соослэн медальёссы. Такие заслуженные. Выйды-а? Празднике выйды. Озьы-а? Самаран чай отын вань. Я. Вуим ай кынолке. Калтясын токмачкыны. Кошкемамы, тӥлесьтыд на. Я, ми но весь. Ми доры но лыктэ, шагиртэ. Я, рахмат, вазенды понна. Азвесь гуре ветлӥмесь ми. Тошка, тошка. Видеокамера, телевизор. Медаль ӟеч-а? А чё не так сразу? Рахмат, анкай. Эшъёс, ойдолэ мынӥм келялэ ай! Ойдолэ! веранъя но чакланъя, «Чипчирган» калык ансамбль, «Сюан гур». Ой, тани куодала ӟанчыген уксё ваим, ӟанчыген, сюрес тенькиосын ваим. Ой, ма мында уксё сётӥзы, ӟанчыген, ӟанчыген. Табере кубоез но сётӥд ке, ӟара ини. Ваем, мон тодкалам уксё. пӧт бызьылыса ветлэм дыръёсы. Кӧты-маты дыре вуид, арми келяны но дыр вуиз. Туннэ кӧня но, пие, туганъёсмес куное ӧтимы вал, соос но вуо дыр инде, озьы пумиталомы. Бадӟым тау тӥледлы монэ вордэмды понна, монэ утемды понна. Тани вуиз ни монэ армие келямды. Тау тӥледлы, бӧлякъёс, кылдачиос, кудоос, лыктэмды понна, эшъёс. Бадӟым тау тӥледлы. Эшъёс, туганъёс, гуртоос, пилы кошкон дыр вуиз, воин комбатэн но возьма дыр ини. Пе, умой интые ужам, ӟеч тырмыт карыса бер. Озьы мед луоз, озьы. Пӧсь салам Кокчана ымныръёслэсь! Ваньдылы шудбур, тазалык сӥзиськомы. Ань тазьы ик шунды мед вордӥськоды. Нылпиосдылэсь только умойзэ мед адӟоды. Ваньдылы шудбур, тазалык. Прамат. Шулдыр куазен вылэн дуртӥз мон вели, шулдыр куазен вылэн дуртӥз мон вели, нюр кутыса вуиз, чӧжез кургатӥ, нюр кутыса вуиз, чӧжез кургатӥ. Мынэ ини, бертэлэ ваньды ик, мынэ ини, бертэлэ ваньды ик, ӧд ке бертэ, кутса вузало, шуи, ӧд ке бертэ, кутса вузало, шуи. Огзэ вузай куинь коньыен кутыса, огзэ вузай куинь коньыен кутыса, коньдонэныз домбро шудӥсез медӟай, коньдонэныз домбро шудӥсез медӟай. Шудэ ини, шулдыръямдэс кылзӥськом, шудэ ини, шулдыръямдэс кылзӥськом, кылзӥським ке, кӧть ӝожъёсмес вунэтом, кылзӥським ке, кӧть ӝожъёсмес вунэтом. Шулдыр куазен вылэн дуртӥз мон вели, шулдыр куазен вылэн дуртӥз мон вели, нюр кутыса вуиз, чӧжез кургатӥ, нюр кутыса вуиз, чӧжез кургатӥ. С праздником! Спасибо. Ой. Шонер-а, котыр-а, кытӥ вуиды тӥ? Ӵукна шунды ӝужаку-а, яке ӝытазе-а? Тулыс-а, сӥзьыл-а, яке гужем пӧсь куазен-а? Вань милям эктӥсьёс но, усто кырӟасьёс но. Туннэ бен эктозы милям дуно куноосмы но. Шулдыр ке кырӟады, шулдыр но улоды, шулдыр улыса бен капчи ужаны но. Бертом али гуртам, бертом али гуртам, сюлэмам каньыл луоз. Анай-атай юрттэ, мусо пичи. Вождэс эн вае, вуэм Свердловск улосысь Георгий Шамшияров гинэ. Пумиталэ. Ӟечесь, удмурт калык! Мон тӥледлы шудо импровизация удмуртский народный мелодиослы. Тау. Тӥ понна кырӟа-вера Татарстан элькунысь Набережные Челны карысь фольклоръя «Ӟардон» калык ансамбль. Пумиталэ! Кыкназе ке шулдыресь ми, нуназе шат мӧзмиськом, бусыын ваньмы дэмен шумпотыса ужаськом. Отын, отын школазы кадь вань. Клуб доразы, клуб доразы, значит, со горд здание, двухэтажный, по-моему, горд крышаен, отын сюдо. Часын обедзы ни, простите, второй часын. Вообще шуизы вал мыным, что обед в час.